בעזרת השם יתברך הייבן מיר אן א פרישע דף, מסכת ביצה, דף י', פרישע כוחות, מ'איז צוריק געקומען פון אומאן, מ'איז געפארן אויף אומאן, מ'איז צוריק געקומען פון הייליגן רבינ'ס ראש השנה, ס'איז דא אין געוויסע חסידות'ן וואס מ'ווערט זייער עמאושענעל ווען מ'פארט אהיים פון די רבי, אזוי ווי שוין מ'גייט זיך געזעגענען, מ'גייט זיך געזעגענען, מ'גייט זינגען אויפן וועג אהיים, צוזאמען ביים רעבן פארברענגט, יעצט בין איך איינער אליין, אבער ברוך השם אונז געזעגענען זיך מיר נישט פון רעבן, און אונז ווערן מיר נישט עמאושענעל מוצאי יום טוב, פארקערט ס'הייבט זיך אן דעמאלטס די גאנצע. קשר מיטן רעבן, און יעדן טאג גייען מיר זיך מקשר זיין מיטן הייליגן רעבן, איז דא א באקאנטע ניגון אין ברסלב, רעבע רעבע רעבע, מיר ווילן זיך מקשר זיין מיט דיר, און ווייסט ווי אזוי מען איז זיך מקשר מיטן רעבן? אז מען קוקט אויף ארויף מיט די אויגן, און מען מאכט, מען ווערט אזוי ווי פארגלייזטע אויגן, אז מען נעמט יעדן טאג די גמרא, מען לערנט א דף גמרא, דאס איז א קשר צום רעבן, דאס איז א קשר של קיימא. מיט דעם איז מען זיך מקשר צו די רבי, זאגט די הייליגע משנה, מסכת ביצה דף י'. אוי, דאס האב איך שוין געהאט אין די פריערדיגע סוגיא. צו מ'מעג שלעפן א לייטער פון א שובך צו א שובך אין די פריערדיגע דף. יעצט וועלן מיר זעהן. די די פייגעלעך זענען מוקצה, ניין? דא רעדט מען דאך נישט, דא רעדט מען דאך נישט פון פייגלעך וואס זענען אינדערהיים. משה אריה, אז דו האסט פייגלעך אינדערהיים דארף מען נישט זאגן דאס גיי איך שעכטן מארגן, דאס איז דאך אנגע. דו האסט שובך, דו האסט נעסטן אין דיין אין דיין חצר, נעסטן פייגלעך זענען דארט, ס'איז נישט א פרישע פייגל וואס איז געקומען יעצט צו פליען, אבער וואס? כ'ווייס נישט צו ס'איז פאר ביזנעס, מ'וועט שוין זען די גמרא, בית שמאי אומרים לא יטול, דו קענסט נישט נעמען יום טוב א פייגל אלא אם כן נינע, האסט געמאכט נענועים מבעוד יום, האסט דיך אויפגעשטעלט, האסט געשאקלט, האסט געזאגט דאס גיי איך מארגן שעכטן, בית הלל אומרים פעלט נישט אויס אנצוכאפן ס'איז גענוג עומד ואומר זה וזה אני נוטל. אמר רב חנא בר אמי, מחלוקת בבריכה ראשונה, ביי די ערשטע בריכה, זאגט רש"י, דרך מגדלי יונים, די אלע וואס האדעווען טויבעלעך, זיי לאזן איבער די ערשטע פאר, להניח בריכה ראשונה של כל שנה להיות צבת לאמה. אזוי איז די סדר פון פייגעלעך, פייגעלעך פון חודש ניסן בויען זיי א נעסט ביז חודש חשוון, א האלבע יאר, יעדע חודש לייגן זיי אפאר פייגעלעך, לייגן זיי, לייגן זיי א, נו? לייגן זיי א נעסט. איז די ערשטע לאזט מען אז די מאמע מיט די טאטע זאלן נישט אוועקפליען. איז ביי בריכה ראשונה בית שמאי סברי האלטן אז אויב דו'סט פלעין זאגן דאס גיי איך נעמען גזרינן דילמא אתי לאימלוכי, ס'קען זיין איינמאל דו'סט אראפנעמען יום טוב פון די נעסט, עסט נאכדעם רחמנות האבן, עסט טראכטן אה. זאגט רש"י גזרינן כי שקיל להו למחר אתי לאימלוכי וחייס עלויה, קומט אויס אז ס'איז א טלטול שלא לצורך. אבער איינמאל משנענע וממשמש בהם מבעוד יום לשחיטה, ערב יום טוב ווען דו שטעלסט דיך אפ און דו כאפסט עס אן און דו זאגסט גייסט שעכטן, תו לא חיישינן דחייס. אז יעצט יום טוב נעמסטו עס אראפ, איך לייג עס צוריק. נעם עס אראפ, לייג עס צוריק, ס'איז יום טוב, קען נישט עפעס, קען נישט מטלטל זיין יונים פאר פאר אומזינסט. ובית הלל אמרי, און בית הלל סברי לא גזרינן, איך בין נישט גוזר. אבל בבריכה שניה, דברי הכל בעומד ואומר זה וזה אני נוטל סגי, דארף זיך שוין נישט אויפשטעלן אויפן לייטער און אראפ און אנכאפן, נו פרעגט די גמרא, ולויט די בית הלל למה ליה למימר זה וזה אני נוטל, וואס דארף מען זאגן? נאך אבער ס'נישט קיין המשך, א פרישע קשיא. פרעגט די גמרא לויט די בית הלל למה ליה למימר זה וזה אני נוטל לימא מכאן אני נוטל למחר, וואס קען ער נישט זאגן פון דעם נעסט גיי איך נעמען מארגן, וכי תימא וועסטו וועלן זאגן בית הלל לית להו ברירה, בית הלל האלט נישט קיין ברירה. זאגט רש"י. לית להו ברירה, וכי שקיל למחר, און מארגן ווען דו גייסט נעמען פייגעלעך דילמא לא הני אזמן, דילמא לא הני אזמן, און והוה לא הזמין את כולם אלא כדי צרכו. ס'קען זיין אז בית הלל האלט נישט קיין ברירה. וועגן דעם זאגן זיי דו מוזט ערב יום טוב פוינטן מיט א פינגער פונקטליך אויף וואסערע פייגל דו ווילסט נעמען. כ'וועל דיר ברענגען א משנה אז די בית הלל האלטן יא ברירה. והתנן, המת בבית, ס'איז געשטארבן איינער אין די הויז. איז דאך דאס איז פשוט אז די גאנצע הויז איז טמא. די שאלה איז אבער וואס טוט זיך אז דו האסט א פענסטער, א פענסטער, און דו האסט כלים וואס ליגן אויף א פענסטער. אדער לאמיר זאגן אין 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 אונטער א שוועל. ולא פתחים הרבה, כולן טמאים, אלע כלים וואס ליגן אונטער אלע שוועלן פון אלע טירן זענען טמא, מדרבנן, ווייל די רבנן האבן גוזר געווען, וויבאלד ווען מען גייט עפענען א טיר ארויסצוטראגן די מת, ווערט דאך דארט טמא, און וויבאלד מען ווייסט דאך נישט אין וואסערע טיר אדער אין וואסערע פענסטער מען גייט אים ארויסטראגן, איז שוין אלעס טמא. וואס טוט זיך נפתח אחד מהן ווען מען עפנט אויף א טיר נאכדעם וואס די טויטע איז שוין געטויט, הוא טמא דווקא יענע טיר איז טויט, וכולן טהורין, און אלעס אויף צוריק איז טהור. נישט אויף צוריק, וכולן טהורין, אלע טירן און אלע כלים וואס מען גייט יעצט לייגן ביי די אנדערע טירן איז טהור. וואס? וואס? וואס איז שוין געווען נישט טמא, אזוי שטייט דאך פריער. יעצט, וואס טוט זיך, זאגט די משנה חישב להוציאה באחד מהן, דער מענטש, דער חברה קדישא, דער וואס איז עוסק דא, ער טראכט, לכאורה וועט מען ארויסטראגן פון יענעם טיר, אזוי וועט זיין שנעלער, איז דעמאלט אויב בחלון שיש בו ד' על ד', איז מצלת על כל הפתחים כולם, ווייל מן הסתם גייט מען אים ארויסטראגן פון יענעם טיר, במילא. בית שמאי אומרים והוא שחישב להוציאה עד שלא ימות המת, דער חברה קדישא דארף שוין טראכטן בשעת די גסיסה, אויב וועט דא זיין א מיתה, גיי איך אים ארויסטראגן פון יענעם טיר, איז דעמאלטס ביי אלע פענסטערס וואו ס'ליגן כלים אלע טירן איז, אבער אויב האסטו געטראכט נאכדעם לויט די בית שמאי משה אריה, איז וואס? העלפט עס נישט אויף למפרע. און די בית הלל אומרים אף משימות המת. און דאס קען דאך נאר אלץ דאס קען דאך נאר ארבעטן אלץ ברירה. ווייל אז דער טויטער מענטש ליגט שוין דא, און קיינער האט נאכנישט געטראכט ווי מ'גייט אים ארויסטראגן, דארפן דאך אטאמאטיש שוין אלע טירן ווערן טמא. נאר וואס דען? איך זאג אלץ ברירה, זאגט רש"י, אף משימות המת, וקסלקא דעתך דבברירה פליגי, און די כלים שהיו בהן בין מיתה למחשבה, ענפערט די גמרא, ניין, א רגע, סאו ווערט דאך שווער, פארוואס פעלט אויס אויפצושטיין אויפן לייטער און פוינטן די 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 צוויי פייגעלעך גיי איך נעמען, וואס קענסטו נישט זאגן פון דעם שובך וועל איך נעמען, און אטאמאטיש ווען דו וועסט עס נעמען, ענטפערט די גמרא איתמר עלה אמר רבה, אז לויט די בית הלל איז לטהר את הפתחים מכאן ולהבא. הערסט? די בית הלל זענען נישט פותר אויף צוריק, פארקערט, איך זעה קלאר אז בית הלל האלטען אין ברירה, וכן אמר רבי אושעיא, לטהר את הפתחים מכאן ולהבא, מכאן ולהבא אין, ולמפרע לא. א רגע, נו וואס איז די מחלוקת דעמאלטס? וואס האלט בית שמאי? זאגט רש"י בית שמאי מטמאין אף האחרונים. דאס איז רש"י? זאגט רש"י, הא איתמר עלה, הא איתמר עלה, רש"י, קוקטס אלע אריין אין רש"י. אפילו בית הלל לית להו הוברר, ואין מטהרין אלא כלים דלבסוף דלאחר מחשבה, הראשונים טמאין, ובית שמאי מטמאין אף האחרונים. דקסברי משירדה תורת טומאה לפתחים לפני מחשבה במיתת המת, שוב אינה עולה בהם אלא על ידי מעשה, הערסט? איינמאל מ'עפנט די טיר, פון דעמאלטס און ווייטער די כלים וואס דו ברענגסט אהער. רבא אמר אנדערע תירוץ לעולם למפרע, און די בית הלל האלטן יא יש ברירה, איי פארוואס דא זאגסטו, ווייל דא דארף מען דאך אלס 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 והכי היינו טעמא, ווייל כ'האב מורא ער וויל דאך האבן גוטע פיינע פעטע שמאלץ פאר יום טוב, כ'האב מורא מטלטל, ער וועט זיך אויפשטעלן, ער וועט אננעמען נעמען, נע, ושביק, ער וועט אפלאזן, מטלטל ושביק, קומט אויס וקא מטלטל מידי דלא חזי ליה, און וועגן דעם זאג איך אים פאר יום טוב, פוינט מיט די פינגער, הא? כ'הער נישט. איך פרעג די גמרא דאס שטימט. הא? נו פרעגט די גמרא והאמרת באומר ואומר זה וזה אני נוטל סגי. הא? זאגט רש"י מרחוק, דאך משמע שטייט פון די פון די ווייטנס ואינו מנענע סגי, אלמא לא בדיק מאתמול הכחושה והשמנה, דארפסט דאך נאכאלץ מורא האבן יעצט, אפשר וועט ער נעמען אראפלייגן. זאגט די גמרא הני מילי מערב יום טוב, זאגט רש"י, היכא דידע מערב יום טוב דהני הוא דאזמין, איז דתו בין שהן כחושים בין שהן שמנים לא שקיל אחרינא, אז ער ווייסט ערב יום טוב דאס גיי איך נעמען, האב איך שוין נישט מורא אז ער גייט נעמען אנדערע, דף י' עמוד ב', אבל ביום טוב. זאגט רש"י כשבא לבררן ביום טוב, כלומר שלא ברר דבריו מבעוד יום, סומך על בדיקת מחר שיבדוק את כולן, דעמאלטס האב איך מורא זימנין דמשתכחי שמנים, ער וועט מיינען די טרעפן די שמנים זענען כחושים, וכחושים שמנים, זאגט רש"י אותן הנראים שמנים, די וואס זעען אויס ווי ערליכע אידן און למעשה זיינע למעשה זענען זיי נמצאים כחושים, זענען בעצם קלים, ומשמישים, והכחושים, די וואס זעען אויס פשוטע מענטשן, נמצאו שמנים, זיי זענען די גאר די עכטע, מילא קומט אויס. אי נמי, אדער קען זאגן א אנדערע זאך, זימנין דמשתכחי כולהו כחושים, אז דו וועסט מיך הייסן ארויפגיין און זאגן זה וזה מכאן אני נוטל, וואס טוסטו אז זען אלעס ושביק להו, וועט נישט וועלן שעכטן ואתי לאימנועי משמחת יום טוב וועט נישט האבן קיין פלייש. זאגט רש"י, אי נמי זימנין דמשתכחי כולהו כחושים וכמאן דמשתכחי כל זה על ידי שלא ברר מאתמול, לפיכך סומך על שקר לומר אי אפשר שלא יהא שניים ושלושה אלא למחר, אבל כשאתה מחזיקו לברר שוב אינו סומך, איינמאל ער האט שוין אויפגעזאגט זה וזה אני נוטל, הייבט אן א פרישע משנה זימן שחורים, ערב יום טוב האט ער אנגעגרייט שווארצע פייגעלעך, און צום סוף ומצא לבנים און ער טרעפט ווייסע טויבן, אדער לבנים ער גרייט אן ווייסע טויבן ומצא שחורים, אדער ער האט אנגעגרייט צוויי און ער טרעפט דריי, איז אסורים, איז עס אסור. מ'וועט שוין זען אין די גמרא וואס דא גייט פאר. וואס טוט זיך פארקערט, ער האט אנגעגרייט דריי און ער טרעפט נאר צוויי, מותרים. ווייל איך זאג, איינס איז אוועקגעפלויגן, און די צוויי זענען די זעלבע. וואס טוט זיך בתוך הקן, ער האט עס אנגעגרייט אינעם נעסט, און ער טרעפט עס אויף אזא פארטש פון אינדרויסן פון די נעסט, אזא ברעט וואס גייט ארויס אינדרויסן פון די נעסט, אסורין, אם אין שם אלא הן, אויב איז נישט דא פייגעלעך אין די גאנצע געגנט, נאר די. הרי אלו מותרים. די גמרא פארשטייט נישט וואס דארף די משנה זאגן אויב מען גרייט אן שווארצע טויבן און מען טרעפט ווייסע אז ס'אסור, ס'דאך פשוט. פשיטא פרעגט די גמרא אז דו אז דו גרייסט אן שווארצע טויבן און דו טרעפסט ווייסע טויבן, ענטפערט די גמרא ניין, די חידוש איז ער האט צוויי נעסטן, ער האט א נעסט פון שווארצע און נעבן דעם א נעסט פון ווייסע. און ער שטעלט זיך אויף ערב יום טוב און ער זעט דא דא שווארצע און ער גרייט אן שווארצע, און נאכדעם יום טוב שטעלט ער זיך אויף און ער טרעפט עס כגון שזימן שחורים ולבנים, והשכים ומצא שחורים במקום לבנים ולבנים במקום שחורים, ער טרעפט עס אויפגעטוישט, די שווארצע זענען דא און די ווייסע זענען דא, איז מהיכי תיתי וואלט איך געקענט זאגען הני אינהו נינהו, דיע דיע זענען דיע, אתהפוכי אתהפוך, זיי האבן זיך פשוט ארומגעדרייט, קא משמע לן ניין, הנך אזלי לעלמא, די וואס זענען ערב יום טוב זענען אוועקגעפלויגן, והני אחריני נינהו. דאס איז נישט אינהו נינהו, נאר אחריני נינהו. ס'איז נישט דיע זענען דיע, די אנדערע זענען דא אנגעקומען. גייט די גמרא ברענגען לכאורה דעמאלטס האב איך דא א מורא'דיגע ראיה, לימא מסייע ליה לר' חנינא. ר' חנינא איז מחדש א מורא'דיגע חידוש, יעדע מאל דו האסט א ספק, און מ'קען תולה זיין אויף רוב אדער קרוב. דאס האסטו געלערנט אין די לומדישע ישיבות, ביסט דאך געלערנט א למדן, בשריה. האסט געלערנט אין מיר? רוב און קרוב. וואס איז רוב? רוב פייגעלעך פון די וועלט איז אסור, נישט מוקצה, נישט אנגעגרייט. קרוב, איך קען זאגן אז דאס איז, כ'האב א ספק אויף די שווארצע טויבן, צו דאס זענען וואס זענען דא געווען נעכטן וואס איך האב אנגעגרייט אדער פון די וועלט. גיי איך נאך רוב, רוב וקרוב, זאגט רש"י, אם בא מעשה לפנינו ויש לתלותו בדבר הקרוב לא להתיר או לאסור ויש לתלותו אחר הרוב, לענין אחר חלוף הקרוב, לענין אחר חלוף הקרוב הלך אחר הרוב מתניתין דמחר. על כל פנים ס'אסור. זאגט די גמרא ניין, ווער זאגט אז רוב וקרוב הלך אחר הרוב? אפשר בעצם גיי איך נאך קרוב, אבער דא איז אויך קרוב א פראבלעם, ווייל ס'איז דאך דא א דף ארום די נעסט, און פייגעלעך וואס פליען מאכן אלץ א סטאפ, א סטאנציע, קומט דאך אויס אז איך דארף נישט קוקן אויף רוב און קרוב, כ'האב דא קרוב און קרוב. כדאמר אביי אזוי ווי מיר האבן דף אויף דף י"א, ענטפערט אביי עפעס א קשיא בדף, הכא נמי בדף. זאגט רש"י, דף, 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 די ברייטע שורה, שיש דף לפני השובך בולט ויוצא ממנו, שטעקט זיך ארויס אזא שטיקעלע העלצל, ושם באים ויושבים יונים דמעלמא תדיר שיראום להכנס לקן, זיי האבן מורא אריינצוגיין אינעווענדיג, מפני שאותן שבקן מגרשים את כל הבא עליהן, די פייגעלעך פון די נעסט טרייבן זיי ארויס, וכשיוצאין משובך אלו נכנסין. הלכך חיישינן שמא מן הדף באו, סאו ווען זיי פליען אוועק, דעמאלטס גייען זיי אריין, הלכך אסורין דהוו להו כולהו קרובים שבדף, ושבקן הלכך זיל. נאכאמאל, הלכך אסורין דהוו להו כולהו קרובים שבדף. ו. שבכאן הלכך זיל בתר רובא. כ'הער נישט. וואס הלכך זיל בתר רובא? וואס זאגט רשי דא סוף? נו, גיי איך נאך? נישט נאך רוב. כ'וויל גיין פארקערט פון רוב. אה. שוין האב איך נישט קיין ראיה. שטאנען ווייטער אין די משנה אויב ס'איז געווען צוויי און ער טרעפט דריי אסורים. פארוואס איז אסורים? ממה נפשך. אי אחריני נינהו. אויב זענען זיי אנדערע אי הא אחריני נינהו. ואי לא אחריני נינהו נאר ס'איז אינהו נינהו. איז הא איכא חד דמערב בהו, איז דאך דא איין, אויף יעדע איינס איין איבעריגע. אבער שלושה ומצא שניים מותרים, מאי טעמא? איינס איז אוועקגעפלויגן, הני אינהו נינהו. די צוויי וואס זענען דא זענען פון זיי וואס זענען געווען פאר יום טוב, וחד מינייהו אזל לעלמא. דא קומט שוין אריין לימא מתניתין רבי היא ולא רבנן. לכאורה די משנה, א גרויסע מחלוקת אין מעשר שני, א מענטש לייגט אוועק הונדרעט פעניס אין א לעדל פון מעשר שני און ער טרעפט 200 פעניס. אדער ער לייגט אוועק 200 פעניס פון מעשר שני און ער טרעפט הונדרעט. צו זאג איך, די גאנצע מעשר שני איז שוין אוועק געגאנגען, די הונדרעט איז חולין, אדער מ'האט אוועק גענומען נאר הונדרעט. ווייל דא איז אויך אזא מין אזא מין שאלה. האסט אוועק געלייגט דריי פייגלעך, דו טרעפסט צוויי פייגלעך. אדער קען מען זאגן א חילוק פון געלט און פייגלעך, פייגלעך פליען. לאמיר זען. דתניא מיט א ברייתא, הניח מנה, איינער האט אוועק געלייגט הונדרעט פעניס פון מעשר שני אין א לעדל, און למעשה טרעפט ער 200 פעניס. זאג איך. חולין ומעשר שני מעורבין זה בזה, יא? עס קען דאך נישט זיין. דברי רבי, חכמים אומרים ניין, הכל חולין. א מענטש לייגט נישט מעשר שני צוזאמען מיט חולין. ממילא זאג איך, ער האט שוין אוועק גענומען די מעשר שני, און ער האט אריין געלייגט דא פרישע געלט. וואס טוט זיך הניח מאתים? דאס דאס איז אונזער שאלה. הניח מאתים, ער האט 200 פעניס, און ער טרעפט יעצט נאר 100, מצא מנה. זאג איך מנה מונח. ומנה מוטל, דברי רבי, אה! אה! דאך מעשה, נחמן איז דאך ממש די מעשה פון די, פון די פייגעלעך, אז האסט אוועקגעלייגט דריי פייגלעך און דו טרעפסט צוויי, זאג איך אז די צוויי זענען אינהו נינהו. אבער חכמים אומרים הכל חולין. סאו לכאורה די משנה קומט אויס ווי וועמען? העלא! ווי רבי. ווייל לויט די חכמים וואלט געדארפט זיין דא. אסור. זאגט די גמרא אפילו תימא רבנן. הא איתמר עלה האט מען דאך געלערנט אויף יענע משנה רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו שאני גוזלות פייגלעך איז אנדערש פון קוינס הואיל ועשויין לדדות אז זיי קענען דאך אוועק טאנצן מילא קען איך זאגן אז איינס איז אוועק געלאפן און די צוויי זענען געבליבן מה שאין כן געלט געלט וואקט נישט אויב איינער האט עס אוועק גענומען האלטן די חכמים האט ער אוועק גענומען אלע 200 פעניס און האט אוועק געלייגט פרישע 200 פעניס. נו פרעגט די גמרא ולמה לי לשנויי עלה, פארוואס דארף מען ענטפערן שאני גוזלות הואיל ועשויין לדדות? וואס קענסטו נישט והא איתמר עלה דההיא, מען האט דאך געלערנט אויף יענע ביי די מחלוקת רבי מיט די חכמים אז די רבי יוחנן און רבי אלעזר קריגן זיך ארום חד אמר בשני כיסין מחלוקת. איינער זאגט די גאנצע מחלוקת איז נאר ווען יעדע הונדרעט פעניס איז געלעגן אין א עקסטערע אין א עקסטערע קאנטעינער אין א עקסטערע בערזל דעמאלט זאג איך אז וואס אז די רבי האלט אז ס'קען זיין מ'האט אוועק גענומען איינס און איינס איז געבליבן אבל בכיס אחד אויב 200 פעניס איז געלעגן אין איין באקעט העט אויך די רבי האלטן דברי הכל חולין וחד אמר און איינער זאגט פארקערט בכיס אחד מחלוקת זיי קריגן זיך ביי איין בערזל. אבל בשני כיסין וועלן די חכמים אויכעט האלטען דברי הכל מנה מונח און מנה מוטל. גייט די גמרא זאגן פארוואס פעלט נישט אויס צו זאגן שאני גוזלות, מ'דארף נישט צוקומען צו זאכן אז פייגלעך טאנצן. בשלמא למאן דאמר שני כיסין מחלוקת, לויט דער וואס האלט אז די מחלוקת פון רבי מיט די חכמים איז ביי צוויי בערזלעך, אבער ביי איין בערזל האלט איך אז וואס? א רגע, צוויי בערזלעך, צוויי בערזלעך איז דומה צו צוויי פייגלעך. ממילא, כדי צו זאגן אז די חכמים קומען אויס מיט אונזער משנה, מוז איך זאגן שאני גוזלות. מיי מיי מיי. כ'מוז צוקומען צו די נייע אויפטו אז פייגלעך טאנצן. היינו דאיצטריך לשנויי הכא שאני גוזלות הואיל ועשויין לדדות. אלא למאן דאמר בכיס אחד מחלוקת אז מ'קריגט זיך ביי איין כיס. אבל בשני כיסין ביי צוויי בערזלעך דברי הכל האלט יעדער מנה מונח און מנה מוטל די חכמים אויך אזוי האלטן, איז השתא למה לי לשנויי עלה וואס דארפסטו זאגן שאני גוזלות העשויות לדלות, דו זאגסט דאך בשני כיסין לא פליגי. איז דאך די זעלבע זאך ווי פייגלעך און פעניס. אמר רב אשי הכא בגוזלות מקושרים וכיסין מקושרים עסקינן, מ'רעדט דא פון צוגעבינדענע פייגלעך. דאס איז די חידוש, וואס? הא? אה, פרעגט דאך בערל דאך איז דאך ווייטער שטימט דאך נישט די חכמים. ניין, גוזלות וויבאלד זיי טאנצן קען זיך אויפטשעפענען די קניפ מנתחא הדדי. מילא וועגן דעם האלטן די חכמים דא אויכעט שאני גוזלות העשויות לדלות, האלטן די חכמים אז וואס? אז איך קען זאגן אז איך זאג נישט הכל חולין, איך זאג מנה מונח און מנה מוטל אז די צוויי פייגלעך כיסין לא מנתחי הדדי במילא אז ס'איז צוגעבינדן במילא זאג איך אז וואס? זייער פיין. ורבי, ורבי, וואס וועט רבי האלטען אויב מען טרעפט נאר איינס, פארוואס זאגסטו אמר לך כיסין נמי זימנין דמתעקל קיטריה, ס'קען זיך עפענען די קניפ. זייער שיין, נאך א קליינע שטיקעלע גמרא ביז די משנה. ס'איז געשטאנען אויב האסט עס אנגעגרייט אין די קען, און דו טרעפסט עס אינדרויסן אויף די אזוי א קליינע האלץ וואס שטעקט זיך אויס לפני הקן אסורין. פארוואס? כ'וועל ענדערש זאגן אז זיי זענען אוועקגעפלויגן, איז לכאורה לימא מסייע ליה לרבי חנינא. דא דאמר רבי חנינא רוב, אז דאס איז א ספק רוב און קרוב, הלך אחר רוב, פארוואס די גייסט זאגן אז די פייגלעך וואס זענען אינדרויסן פון די קען זענען פון די וועלט, פארוואס נישט ענדערש זאגן אז ס'קומט פון די נעסט? איז זעסטו פון דא אלא מאי מ'גייט נאך רוב, נישט קרוב, אמר אביי ניין, אז דו רעדסט, דא רעדט זיך אז ס'איז דא א דף. זאגט רש"י כולהו קרוב נינהו, הלכך הלך אחר הרוב דאיכא תרתי, דו האסט דו האסט קרוב און איך האב קרוב מיט א רוב. רבא אמר ניין, איך קען זאגן אז ס'רעדט זיך בשני קינים, זו למעלה מזו עסקינן. זאגט רש"י, הא לא הוצרך לאשמועינן אלא בשני קינין זה למעלה מזה ושניהם גוזלות וזימן את שבזה ולא זימן את שבזה, האט אנגעגרייט נאר איינס, ולמחר בא ולא מצא בתוך הקן שזימן אלא לפניו, ובאותו שלא זמן לא מצא לא לפניו ולא לתוכו. הערסט? דער וואס האט נישט אנגעגרייט טרעפט ער בכלל נישט, דער וואס האט אנגעגרייט טרעפט ער אינדרויסן. הלכך אסורין ולא משום חששא דיונה דעלמא, נישט אז איך גיי נאך רוב, אלא מאחר שלא מצאן במקומן, ועוד שבקן האחר המוקצה לא מצא כלום, יש לחוש שמא אלו שמצא לפני הקן המוכן לא מתוך יוצאי המוקצה. ולא מיבעיא. קוק אין די גמרא, ולא מיבעיא. לא מיבעיא זימן התחתונה ולא זימן העליונה, מצא בתחתונה ולא מצא בעליונה דאסורין, דאמרינן הנך אזלן לעלמא. דאס דו האסט אנגעגרייט איז אוועק געפלויגן והנך אשתרבובי אשתרבב ונחית, און די פון אויבן, די נעבער איז אראפגעקומען אויף אונטן. אלא אפילו זימן בעליונה ולא זימן בתחתונה, ובא ומצא בעליונה ולא מצא בתחתונה, הנך נמי אסורין דאמרינן הנך אזלן לעלמא והנך סרוכי סרחי סליקי, ארויפגעקראכן. נאך איין קליינע גמרא ואם אין שם אלא הן הרי אלו מותרין. וואס הייסט, היכי דמי, אילימא במופרכין, אויב רעדט זיך עס פון פייגלעך וואס קענען פליען קען דאך נישט זיין. איכא למימר מ'קען דאך זאגן הנך אזלי לעלמא, זענען אוועקגעפלויגן והנך אחריני נינהו. וואס הייסט, וואס הייסט מותרין? אלא דא רעדט מען במדדין, פייגעלעך וואס זיי קענען קוים קוים שפרינגען. איז ווייטער שווער, אי דאיכא קן בתוך חמישים אמה, אויב איז דא ביז פופציג אמה א נעסט, איז דאך אדידי אדדי, קענען זיי ווייטער טאנצן, ממילא ווי איז דאך ווייטער אפשר געקומען פרישע ואי דליכא קן, און אויב איז נישט דא קיין קן בתוך חמישים אמה פשיטא דמותרין, איז דאך פשוט אז וואס? אז ס'איז מותר, ווייל דאמר מר עוקבא בר חמא כל המדד אינו דומין יותר מחמישים אמה. אלא מאי ענטפערט די גמרא לעולם דאיכא קן בתוך חמישים אמה כגון דקיימא בקרן זווית. ס'דא נאך א חמישים אמה נאר ס'שטייט דאך נישט גראד, זעהן זיך נישט. מהו דתימא אדידי אדידי געטאנצן פון איינס צום צווייטן עס איז נישט גוט קא משמע לן כל היכא דמדדי וחזי אויב ס'טאנצט והדר חזי לקינא ס'קען זעהן די נעסט מדדי ואי לא מדדי ממילא איז עס מותר ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.